için gelmişiz biz bu cihana. Dostu sevmektir bizim işimiz. Ne? Şevket. Kızıl Ejder ne kadar vicdansız, ne kadar alçak bir adam. Resmen benim yüzümden öldü Şevket. Benim yüzümden. Ziya hemen yurt dışına kaçalım lütfen. Onları koruyamadım. Allah'ım affet beni. Ya onları nasıl koruyacaksın Hicabi? Allah aşkına Kızıl Ejder bu. Ya enişte nasıl sakin olalım? Adam listesindeki herkes teker teker öldürüyor. Sen de listedeymişsin. Seni öldürecekmiş.